Kwezi wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nisirenga mrongoo unu harumwa nukta moja basi, yalekeana na éducation, culture, nde zalekeana na nomination ya mwananyatru Docteur Bachrafil. Ile nangese maoneo yangu harumwa isujet iyo, nitahadharishe ya ma intellectuel ya shikomori ikao waelewa amba kasiya nde shifubani, wadala amba wana obligation zikao, zo obligation za lazimu, ka kula mwanadamu adjikiri amba awaswili harumwa djarada mor les djarada zao, alazimu lidzitso lahe langalie nde intérêt général, langalie nde zo zikao zilazimu zidénoncewa au zirongolwa ili wantru wahafadhwi umma, nde walazimu waisheleye be tsi nde ukamba mndru adjifikirie nde nafsi yahe, ajue amba pvale ntrongo yahe atsahao, nyangu avolwa ini, vavo asielewa amba pvo nde pvwana lazimu aende. Fa ima kabla tsangia vavo, ntsaha nivirie sujet moja ngatiti. Ama muhimu. Ntsaha nimwambie ministre de l'Éducation nationale wa Komori, unu Djanfar Salim Yahaya, nimwambie mana akana méthode za shuvoyu, zikao zako caractériser i période aka ministre de l'Intérieur. Je me souviens en 2004, makati ikao aveleha magendarme waendre walumu arrêter fundi arongolwa fundi Sheikh Adinani wa Shikoni, a humiliéwa, avingwa à la gendarmerie, wavolwa rasoir na magendarme, wameana zindrevu, sous le huée na zintseso za magendarme, usoni mwa itwabiya maore nde iyo vavo. Wa est-ce que nde aka ministre de l'Intérieur? Kazahoma, encore une fois, cette année, a ministre de l'Éducation, mais zi méthode za ukrapulu na uvoyou zisi proliférer harumwa éducation nationale. Mana, nisi répéter, pvwa mwana bweni arongolwao Yumna Hassan Said Ali, unu wa Shimanyasini, na mwana bweni umoja arongolwao Ankidati Insa Bakar, unu mabweni wa Shiwongoju, wanazioni ikao isuku ya i ora, ya i bac, ya i philo, matière ya handra ifanyilwao, wasikwa na mabrillant harumwa i klasi yao, isuku iyo, wanatsaha wadungwa wasiku ya asubuhi, wa humiliéwa na magendarme, wa humiliéwa na ministre de l'Éducation nationale yatru ya Komori, mana wanatsaha wantru mama wao warengwa watulwa en garde à vue, harumwa i gendarmerie ya Mremani, wabaki ta uhuku lera wapara, washushwa wadja la gendarmerie ya Mtsamdu, ta yahepara 13 heures ya siku ya pvili nde wakubuliwa. Ntsaha nimwambie Djanfar Salim bana, zi méthode za uvoyou zilazimu zizie. L'éducation nationale a besoin d'un ministre qui est capable de montrer une orientation ya kweli na réforme en profondeur zikao rina besoin nazo na imeso yatru ya Komori, mais on n'a pas besoin d'avoir un ministre ikao lazimu ahime, ahiheya, aingie maklasi ni mauri kuku ilahima asubuhi, lahi perturber wanazioni wafanya examen, mana lazimu anyese bana, il est un ministre agité, donc il peut aller ici et là, et cetera, et cetera. Ntrongo ya pvili ntsaha nimwambie yo ndeni. Ntsaha nimwambie mba tsimwono harumwa commentaire za tableau zikao anyesa incapacité yahe, waye hu commenter tableau, be arudi harumwa li tableau lo, amauri asili hidza Wandzuwani, harumwa hanyesa amba zi bac zifanyilwa Komori, umwaini Wandzuwani, isanyisa amba vavo wo widzi ndo ufanyilwa Wandzuwani. Ntsaha nimwambie Djanfar Salim mba, si tu n'es pas capable de commenter un tableau, ilazimu uyelewe mba ilazimu uzie. Urenge matableau, usanyesa taux de réussite ya Ndzuwani na Ngazidja na Mwali. Effectivement, harumwa umwaini global. Wawe mwangalia umwaini global, harumwa imaha iyo, usipara mbane harumwa maha minne, umwaini wa Ndzuwani yo 58%, umwaini wa Ngazidja yo 35%, umwaini wa Mwali yo 43%. Be itrendre, mauri na hika umwaini wa Ndzuwani wa 58%, c'est-à-dire u décoller par rapport no umwaini wa masiwa yasalia, vavo forcément c'est devenu suspect. Usoni mwa Wandzuwani, donc utarisambilo na haledzewa, amba ritsodjo anyesewa, na hurema, untrini, parce que tout ça c'est quoi ? Parce que il a envie de démontrer, amwanyese Azali, awanyese, amba waye, mshindzi wa humilier Wandzuwani, donc c'est le cow-boy qu'il faut, harumwa imbwana, au harumwa imkabala ikao nde rakabili. Ntsaha nihambiye ndrongo Djanfar Salim uyelewe. Amba wahirenga li tableau le usilangalia. Normalement, we mufanye analyse comparative ye moyenne zontsi pia, inusu imoja na inusu kakula pvahanu. Wala kusifanya mbane étude comparative ya kakula, be usangalia ndo moyenne stabilisée wa kakula shisiwa, utsopara mbane kavwasi ndrongo ya heya tu, ya hima ya heya tu, siku ya ndraka mugwa, be umoyenne ubaki constant, usi évoluer harumwa rythme zilio mbana za proportionnel, sawa sawa par rapport na kakula shisiwa hale walio. Hale Ngazidja uheya wa ushuku, hale Ndzuwani uheya mwashite ku ushuku, fa imma, Zi grandeur za kakula shisiwa zibaki nde uzozo. Iyo nde mana itsongesa amba na Ndzuwani, Umwayeni wa Mlibwavu, rana Ngazidja na Mwali. Be ntsano hambiye. Na hika leo, i éducation nationale risi reconnaissé. Moi, j'ai enseigné à la Grande Comore. J'ai enseigné à la Grande Comore. Et surtout, j'ai eu la chance d'enseigner dans des différents établissements pour évaluer le niveau ya wanazioni hali mndru aonao. J'ai enseigné Abdul Hamidi, c'est le meilleur. Tsisomesa Avenir, tsipara na wakati tsisomesa Nouvelle Lumière ya hundi havi, ya Mtsamihuli. Pvuka na wakati nako donner cours za soutien bure. Wanazioni ikao, nde wanazioni wa Sanfili, wanazioni wa Moroni, wengine mwao ma zi zone périphérique. Wa ontro wahidja wontsi pia, ndakoshujua tsi évaluer niveau, tsiwono wanazioni wao, amba mwashono Abdul Hamidi, na mwashono Mwinyi Baraka, na mwashono Avenir, i niveau yahe kaka sawasawa, na mwanashono aliyo lycée ya Moroni, et encore moins mwashono alawa harumwa i zone périphérique ya Ingazidja, aja a assister harumwa zi cours zo vavo. Pourquoi tout ça ? Parce que, en vérité, si le niveau d'éducation ya i centre ya Moroni, à Moroni, les établissements Mwinyi Baraka, école Abdul Hamidi, gymnase, Avenir, pvwa Mwayeni, socle yo Mwayeni yo, ya consolider harumwa uhodari, ce n'est pas la même chose na zile école zilio harumwa mabavu ya Ingazidja yo ndzima. Contrairement, we mufanya usirenga, uparanyise, uanalyser wanazioni walo Ndzuwani. Harumwa i Ndzuwani yo ndzima, uangalie zi mentions zilawao harumwa i Ndzuwani, en fonction ya provenance géographique ya zi établissements scolaires za wanazioni. Utsojua upare amba wanazioni walawa ma meilleurs harumwa établissements zilio, ambazo wanazioni walawa harumwa établissements zilio harumwa midji yengina, un peu loin na zi grandes villes, et pourtant, wo wanazioni ikao zi niveau za likoli zao, mwana renge likoli maro, les écoles zilio Moya, au renge likoli zangina, pvanu pvangina, zilio bana, zisisomesa fetre niveau ndjema, zilio bana zisi concurrencer des grandes écoles zilio dans les grandes villes, zilio bana wao wana score ndjema. Iyo nde mana kolazimu uyelewe, harumwa zi analyse zaho, usidungu babu ha malambe, wahidja wahirenga commentaire wafanya ushi wa malambe yale, wahiteza ndru sheri na hulihidze Ndzuwani na huriteza sheri, mana uono mba Umwayeni wa Ndzuwani, wa Mlibwavu, vavo ilazimu wanyese mba vavo Wandzuwani wao wedzi, Wandzuwani wao zini sûrement zini ndrongo zihibiwao, Wandzuwani wao kadha, wa kadha, wa kadha, alors que c'est plutôt des incompétences yaho. Risuhulindra wawe, uranyese nde orientation yaho uliyo nayo. Urifanyie diagnostic ya système éducatif irilo nayo Komori. Urambie zi lacunes pvanu uzo nao. Urambie ne réforme ya orientation utsaho uifanye pvanu utsondrao. Baisha ukia wo ministre wa régime délinquant. Be lazimu wao urambie ivo uliyo vavo, urambie ndrongo itsahao. Be tsi nde ushoka. Ntrongo yangina. Tsuono pvu, pvwa ma journal, tsuono Haiba FM wangia amba pvufanyiswa procès. Pvufanyilwa procès ya Moroni, tsidji pvwa wanazioni wa convoquéwa à la justice, au et cetera. Attention. Nisirapele pvanu amba pvwa arrêté yakasinywa na u ministre prédécesseur waho. Akwanyesa i régime ya sanction. Akwanyesa i régime ya sanction, selon en fonction ya i halatu yo mwanasho aifanya. Iyo arrêté ikao isinywa le 6 août 2021. Harumwa i régime iyo, pvahanu yanyesa amba lazimu pvuke poursuite judiciaire, harumwa zona zona, surtout wandru wamo composé, parce que wandru wafanya substitution ya dzina, a changer mndru wa identité, au et cetera, zo zangina. Be surtout na hika pvuparo hana amba pvwa sujet yalawa mwendze. Na hika pvwa sujet yalawa mwendze, au pvwa corrigé yaparo hana na mndru mba i sujet nde uyoyo, ilazimu pvuke poursuite judiciaire pour connaître i origine ya uwo yalawa. Pourquoi ? Na vavo nde pvanu ntsanjo naledze. Na ika ruwaswili harumwa djarada amba mwende ta muwaswili mamudja mbe lazimu poursuivre wandru. Mana i sujet ni ilawa mwendze. Mwijua, dans ce cas-là, j'appelle à l'annulation de l'examen. Parce que vavo équité rompue ha. Pvwa wandru wapara i sujet pvwananya uka wepara. Nisambi Haiba FM. Na ma journaliste wangina. Mwahe mwarongoa amba pvusi convoquéwa wandru pvwa justice yabulwa. Na mtafadhwali murambie mana na zi chef d'inculpation au pourquoi de quoi on reproche à ces gens-là. Parce que musirongoa amba pvwa wanazioni wairiwa. Pvwa wandru waona amba vavo Djanfar Sarkozy asifanye hazi ye mana wandru wafanya corruption. Wairiwa. Harumwa lekoli, wahingia harumwa concours. Ministre wapvira vavo, afanye document ya vavo. Usiku harumwa examen koibia. Usitolwa mwendze, wendzaho, examen ho iko mopvale, upursu, uharaliwa na maha minga pviti shi kutsojua fanya examen. Iyo nde namna iliyo. Wahisi kwamba ukana i sujet nde yalawa mwendze, dans ce cas-là, pvwa mesures za lazimu zirengwa, notamment zi mesures izo, ziutsongese wawe, yike mbana, ntrongo zinu zifanya pvani, utsojua upoursuive, mana ritsaha rijue mndru ahove sujet ndeni, ifiti ifanyisha nde pvao nde yapvi. Na ika pvwa wandru wendra ta pvufanyilwa na procès, mana pvwa sujet zalawa, officiellement narambilwe maka pvwa sujet zalawa, dans ce cas-là, na mwanule baki. Parce que karitsujua railomba pvwa sujet yalawa ta mtuhumu wandru, ta musifanya na poursuite judiciaire. Tsisi jua i niveau, mana vavo nsi reprocher les médias, parce que média ya annoncer amba pvwiriwa wandru justice oho, kayarambia amba mana wairiwa ontrini. Waswasalia auquel cas, risangalia nde i note yakasinywa, arrêté yasinywa na ministre apvira, yarambia amba dans quel cas nde pvutsujo pvuke poursuite, ruone amba nde neka i sujet kailawa, au nde neka pvusiku mwasho na correction ya sujet yakafanyilwa, ne sujet yangia, dans ce cas-là, vavo i I équité ya examen i rompuha, ena équité i rompuha, pvao kapvatsi yotsi examen national, pvapvo vwidjiri widzi, naritowe, pvapvo ilazimu wantru wa jouer i examen ya annulewa, mana mkubali pvapvo vwidjiri widzi, ta watsongesa wantru, mana pvala wafiti, mfano hadisi. Na ika iyo nde isu, ya ntrongo lazima. Beka wo wantru wandro sika o klasini ba ko ibia brillant. Akopia shindru mwana kondro ibia, marudo wanatsani, wasiku wa nyuma keli wandra wa humilier wa halo, wala dzo gendarmerie wandra wavolwa dawo uku, waodze nde ziromani zawo na zinambani zawo ndo walalita uku she mauri wedzi. Au mauri ntro, mais attendez. Mais partout, même ici en France, wantru wafanyao zi KPS, ye mafundi, watsaha wandra ke mafundi Farantsa pvani. Ne wo djo husika amba wafanya tentative yotsaha wahibie, watolwa wanilwe harumwa zi examen zawo. Na yo nde mafundi tsi mwasho no wa lycée. Tentative ya mwasho natsaha ndra hibie, mana djame makatwala, et cetera. Ça a toujours tenté, chacun d'entre nous, harumwa emisomo rako ifanya. Udzise mnyomba, he, wamtsaha tole trongo kadha, au et cetera, au fanya trongo kadha. Mais ça arrive à certains, à des étudiants, il faut pas se leurrer. Be tsi huka arrive rengo wanatsaha wandra tulwa shivani, wandra waladziwa harumwa cellule za ntrongo, wavolwa na dawo, wanatsaha ntru mama waili wa humilier wa comme ça, wavolwa namba wani nde warenge nde zinamba wani za waodze, udjumwa saluva, nde waodze harumwa saluva na dawo, nde walale awo, et cetera. Mais c'est quoi ces méthodes de voyous? Parce qu'on a un ministre délinquant qui s'est toujours caractérisé dans une délinquance, ya huka amba weka stay sharia, donc ilazimu a humilier wantru pour montrer amba il existe et il est là encore. Donc Djaffar Sarkozy lazimu uyelewe. Ulihidza i service ya ONEC ya Ngazidja. Ulihidza madhwamana ikao, wapva wambia rutso wa écraser mana wao wedzi, au wao kadha, harumwa conférence selon des rapports na pvolo zo na nyao ma collègues mafundi, ikao wasalia wa mwastei mana, tsisomesa na wao, nu wadjua i indépendance d'esprit yao. Na i honnêteté yao. Donc lazimu uyelewe amba tsi nde namna za lazimu zidjiri. Pvapvo utiye kifu, udjeledze zi méthodes izo, be zo tsi zi méthodes zilindwao au ministère de l'éducation. Wadja wa décourager mafundi na madhwamana walio mana uwema walio nga pvapvo, walazimu wa encourager wa, wandra wa humilier na huwateza shere. Donc upvapvo karisi d'accord. Zalekeana na mkabala ba Ashrafili. Ntsaha ndrongo entrongo amba ne ilazimu ma intellectuels wakubaliana. Tsuono, pvudjana tu suivre débat, j'ai vu des gens wasalia, uwo anomewa, c'est un intellectuel, iyo nde poste lazimu avolwa yo, yo kadha. En bon Shindzuwani, en bon Shindzuwani, ne morenga maxime ya Shindzuwani. I nomination ya Bajrafili, isifana na maxime ya Shindzuwani mtrongo mabwa djema la ndrame la tabulwa madzidju. Bimaana, yini, unu mwiri mwema, au shini, unu mumea mwema, walazimu urve manufaa mema, be ulo tabulwa harumwa madzi, mana i capacité ya umwana unu, au umwananya unu, aliyo nayo, isimruhusu hakika, wa ihuka dhwamana harumwa pvahanu mauri pvapvo, fa imma i régime ya uvoyou, ikao nde ya mnome, tsi nde wantru wako lazimu waifanye pvapvo, arudi, isirivana harifu mfahama, harumwa i comportement ya mwananyatru, vis-à-vis de ce que nous sommes en train de vivre harumwa intsi yatru Komori, ne namna mudjibaliyo wahe. Je prends des exemples. Parce que pvantru wa morongowa, wasidungu rongowa tu, warongowa ma, wanyu msimatake mnyawe tu, mana wanyu kamsielewa, kamsijua dhwamana ya ntsi, kamsijua amba ne yo, ça n'a rien à voir. Attention. Narikubaliane narielewe. Bajrafili, waye mengoni mwa makomorien walio mbana wori honoré harumwa ulimengu. Waye woho ali woho, iyo i contribution ya ipe ifanyishiha au niveau de l'UNESCO, il peut apporter une grande contribution. Par contre, son silence vis-à-vis na maupeu yarendwa harumwa ardhi ya Komori, isimrende complice par son silence, harumwa attitude zikao le ziro, et surtout, surtout, quand on apprend par l'entremise ya wantru wasalia warongowa mbana mdjomba wahe, de Youssouf Djihadi, le chef d'état-major wo mdjomba wahe, dans ce cas-là, ça aggrave encore sa situation. Parce que ça veut dire quoi ? Ça veut dire ma waye, i silence yahe. Wa mtsono, ashuku Komori, akufanya conférence, afanya conférence Mitsudje na hule na hule. I période yo ashuka, iyo nde semaine ikao Azali arongowa à l'Assemblée nationale ya Komori harumwa assises zile. Amba ne il faut cogner les chiites sans gants. J'ai pas entendu na mkiya Bajrafili, Docteur Bajrafili, yaka amba ne zile arambiya hunu, amba ne wantru wasisaidiye ipe, wasa encourager ikadha, wantru lazimu wakena tolérance, na mkiya renga mrongo warongowa ba attention. Mashia yo courant, mauri zina mna zilo courant na madhehabi na kadha na kadha, iyo ka lazimu yafanyilwa, baisha ukiya, uwo ka mkomori athée. Ne ka lazimu yakamba mntru a, vula o président de la République, ashemeledze mba il fait un appel à la mort, ya wantru wombe lazimu wende wandra watakewa, au wandra waremwa, au wafanyilwa kadha, mana likosa lao ntrini walifanya, ari wao mashia. Donc, karamke harumwa hadisi yo vavo. Vula wa wantru Komori. Des gens, vula wa Faiswali, vula wa kadha, vufanyilwa, vwangamidzi wantru wengi Komori. Karamkiya Bajrafili arongowa. Alors que, et pourtant, waye intellectuel, na waye ana aura ikao leo, wasi wa Komori risizirongowa harumwa zi niveau riliyo, nde waye pvahanu aliyo, makati itso kwamba a invité wa harumwa grand média, andra arumia zi, ulibwavu wahe, wa zitrongo zahe, anyesa, aprofite, aglisse, amba pvwa twabiya mbi zidjiri harimwa entsi yahe aliyo, na waye kasi d'accord na zitrongo zo. C'est comme ça que les intellectuels s'affirment. Be tsi leo kamba ilazimu ake silencieux, halafu pvula wandru wadjo ramba maha mana wo ade UNESCO, au mana wo ambassadeur, kasina emprise harimwa régime iliyo Komori. Attention. L'histoire nous enseigne quoi ? Les intellectuels, nous avons, rina rôle zikao, zo rôle muhimu, rilo nazo harimwa société zatru. Pvwa rôle ndraru zikao zo zinkombe wa intellectuel. Rôle ya handra, yo, l'intellectuel doit être au service de sa cité. Ilazimu harimwa société pvweka débat. Na zi débat zilo mana confus au zilo mba tsokana risque, l'intellectuel doit apporter sa lumière et clarifier ce débat-là pour permettre à la société de mieux comprendre. Yo premier rôle. Rôle ya pvili, l'intellectuel doit jouer l'expert. Alazimu a jouer le lien entre les experts et les décideurs. Aelewe mana waye, il peut être un courroie de transmission, arenge zi enjeux zilio harimwa entsi. Les vrais débats zidjipoze harimwa entsi, azirenge, azi accaparer, azi dénoncer, ile itsongese, azipve audience zike audible usoni mwa wao warenga décision. On l'a pas entendu, harimwa niveau yo vavo. Ya pvili, isimlazimu intellectuel a contribuer à la réouverture du futur. Adjaanlie a poser débat za société zidjao mbele ho. Zitsotsongesa ovuke espérance ye société. Au vuke ntrongo kadha. Zo mengoni mwa points ndraru pvutsola wangina wangeze zangina na zangina, zanyesewa harimwa ntrongo yo vavo. Zo c'est très important. Bashirafili karamkia harimwa zitrongo zo vavo. Bashirafili we rwazi, we dénoncer ntrongo za wangina zilo mwendze hunu, wasosele ra comme observer depuis toujours. Pvwandru warongoa, i, leo nde muhima umu mdénoncer. Non, msirongoe halo. Il y a toujours eu des gens qui clamaient, peut-être, wa clamaient o harimwa i internet ini, amba kasimwelewa i silence yahe, et particulièrement, haivo ilio mbana, waye ana relation na bahe, au mdjema zahe, orongoa mdjomba, j'en sais rien, j'ai pas fait de vérification, mais dans tous les cas, les gens disent que c'est un proche, au mdjomba he, nde wanyesa matrongo zo, et cetera, et cetera, kasielewa i silence yahe. So, wono wandru pvwadjana korongoa, wangia postu, wakoshemeledza amba, wandru wangina walishe hypocrisie wa dénoncer wadjema zao. Pvwa wandru ikao mkini ka dénoncer wadjema zao. Bo wasosaliya, rilava amba kasina mdjema za harimwa zimbwana zini pvani. Kakula mdjema zatru, ashe, arenga anzima, amba angie côté ya macriminels, ça veut dire wo mdjema za na Ambari na Azali be wotsi mdjema zatru, sur le plan de l'idéologie, pvani porter le sang. Au wandru wakena ADN moja, tsi nde ifanya amba pvapvo rapva moja. Non. Wasi pia rina djema zatru walio harimwa, wasalia walio harimwa poste zoho. Et on les dénonce toujours ici. Moi, par exemple, je reviens ici, j'attaque le procureur général, alio mba ukuze wangu ule Ndzuwani ho. Mangu Madame Situ wa mwattaquer pvani. Na wangina, na wangina walio na dhwamana za shuwani, walio na kadha. Et pourquoi lazimu pvula wandru warongoa mari, nde pvo ule mba ule mdjema zahe wa fulani, au nde pvo ule mba, on s'en fiche na udjema za. Udjema za, la ligne de démarcation, c'est entre ceux qui soutiennent le régime criminel et ceux qui défendent la dignité du peuple des Comores. Chacun, yo nde ligne itsongesao l'intellectuel, soit il se positionne. Parce que il faut pas oublier même Franco. Toutes les dictatures du monde, les régimes autoritaires za ulimengu pia, ils ont toujours eu des intellectuels autour. Walio mbana, ils étaient silencieux. Harimwa zi horreurs zi commettre wao, parce que pour des raisons ou pour des connivences za intérêt, wadjambia manika wasila guwa au kasere na kadha. Wameni sikitiha. C'est triste et malheureux. C'est triste et malheureux de voir amba ne Bashirafili leo awaswili harimwa idjarada yo vavo, uwo mndru ikao, mengoni, pour prendre un seul exemple. Wami binafsi, j'aurais aimé une personne comme ça, nimkie a dénoncer zinu zilio Komori. Aya mwandro no mi wa pvanu mordeo, apvendzo ka utile. Pourquoi ? Parce que i débat, normalement, mengoni mwa makafara lo na Komori leo, yini rongoa pvanu leo. Et ça aussi, ça nous dit, rien ne nous dit, Bashirafili, taoho aendra atsozi dénoncer. Mengoni mwa makafara rema Komori leo, c'est que rina, nous avons la dictature, mais nous avons aussi le péril du wahhabisme, ikao usiri submergé aux Comores à travers ya zi liens za wahhabi za Arabie Saoudite ne régime ya Azali. J'aimerais bien nimkie Bashirafili ashemeledze amba ilazimu Komori wa bloquer, wa haraye zi relations zao na Arabie Saoudite, parce que Arabie Saoudite asiri tabia wahhabisme wape wa harimwa intsi yo Komori vavo. J'aimerais bien nimkie. Wakati wortso elewa vavo, l'intellectuel contribue au débat et à l'apaisement de la société, harimwa société yetu ya Komori, et cetera. Donc, zo nde zitrongo za kulazimu zire, zifanyishihe, wala kartsomkia, wala katsorongoa hata suku, katsozirongoa zo, mana leo, kapvwasi mndru atsonambiyao, amba un intellectuel qui a atia dhahabu hanyoni, makati zimbovu zirendwa harimwa intsi yahe. Wala kakana responsabilité ilio mba anomewa na mndru ule. Be aruwadza hezi, mana ana relation za mdjema za aliyo. Tsi nde leo ini avolwa na décret ya mndru ule, nda lazimu adjo hima raso no mdénoncer mndru ule mana avolwa na décret. Il faut nous prendre comme des cons, au namuritsashe place harumwa l'hôpital za asile psychiatrique, mwende mwaritiye be pvo rôle ya maongo ringiya masera. Makati aliyo, amba aka libre, indépendant, kakana relation tsoko yentsi ya komliye, si ce n'est la relation ya udjemaza yahe mba na chef d'état-major wo mdjemaza he aliyo pvandre woho. Iyo ya kumlazimu, arongowe, aruwazi karongowa. Tsi nde leo iliyo mba aja volwa na décret na utukufu, anomewa, wakati nde ridjo mlinda andra dénoncer régime ile, riliyo mba kako dénoncer makati kakana responsabilité. Tsi nde namna iyo. Ketso djiri tsi nde namna iyo, na iyo rizono. Dans l'histoire, pour revenir, les intellectuels, particulièrement les intellectuels africains, dans les années 50 et tout ça, piya ma intellectuels, que ça soit Léopold Sédar Senghor, que ça soit Ferdinand Oyono, que ça soit unu wani, be pvo ntsija, parce que nahirongoa madzina yeka sangisa mba waka harumwa bord moja. Mongo Beti, que ça soit unu Aimé Césaire, que ça soit, et cetera, et cetera, et cetera. À l'époque du colonialisme, ma intellectuels africains, wengine mwawo wakadji positionner contre le colonialisme, na wo wakongia shizungu. Pourquoi ? C'était pas pour avertir la société colonisée aux Comores, harumwa zintsi za Afrika. Mais c'était particulièrement ili watsongese wa susciter de la part ya ma intellectuels wa Farantsa, wa saisisse zi abominations za colonialisme, de mana kwangia shizungu, wawambie hunu. Iyo nde rôle rakomlinda ba Ashrafi leo, ike mba waye pvo alona emprise harumwa société inu hunu. Ahirongoa kilo hanao. Alona autorité mbe mola go hunu ntsi simvulishia. A apporter contribution yahe, adaili i umma wa Komori udhulumulwa na zi crise, na zi maupeu yani, rimkie arongoe harumwa mkabala unu hunu. Be karamkia harumwa unu hunu, aruwadza hezi, karsimkia pvanu pvangina au kadha. Zasalia pvanu asalia arongoa maha. Be de toute façon, waye aendre oho, aendre oho, rien ne vous dit mba katsoja a critiquer. Ntsani mbe un exemple. En 69, le Cameroun de Ahmadou Ahidjo, il me nomme Ferdinand Oyono ambassadeur à Paris, avec sous harumwa i compétences zahe, l'Espagne, la Tunisie et le Maroc. Iyo ika nde compétences zahe globales. Ferdinand Oyono, wo nde mtru ikao angiha, c'est quoi ça, son livre là ? C'est La vie de Boy. La vie de Boy, yo œuvre ikao ako décrire situation ya un pauvre boy arongolwa mana Tundi, si ma mémoire est bonne. Tundi, sur les difficultés ako zinshi, ako na harcèlement na maupeu ako rendwa nayo harumwa i société, wa harumwa lidago la wandru ma employeur wahe wazungu wako mrenga, wako mruma, na umfanyia maupeu, na umfanyia na zina, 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 et cetera. Et à travers cette œuvre-là, Ferdinand Oyono dénonçait le système inique, le système injuste et cruel ya i système colonial. Mais le même Ferdinand Oyono, makati aja nomewa ambassadeur wa i Cameroun, alo Farantsa hunu. Qu'est-ce qu'il a fait après ? En 72, lorsque son concitoyen Mongo Beti a publié i œuvre irongolwa mbana La main basse sur le Cameroun. Iyo, c'était une autocritique, une critique plutôt, iyo une critique acerbe contre le système colonial et surtout avec la complaisance ya ulimengu wa Shifarantsa wakosaidia i dictature ya Ahmadou Ahidjo. Ile rayo vavo, c'est ce même Ferdinand Oyono, angiha ishiyo shile ashangiha, ako dénoncer système colonial na zi dérives na zi maupeu. C'est lui qui va écrire, rédiger i plainte itso posé en 72. Makati ikao i édition Maespero mkinivali yaka publier shiyo. Yaka publier shiyo sha Mongo Beti Farantsa. Aja apporter plainte en France, pvujo fanyilwa saisine, iziyo za Mongo Beti zirengwa parce que ishiyo sho shika critique ya peu contre le colonialisme na zi dictature ya Ahmadou Ahidjo. Na zi crimes zahe na maupeu yahe, et cetera. Basi nde waye ule akangiha pvo jana, ndaregea aja mbalilie mnyawe, et pourtant ils étaient des camarades. Donc, pvutsola wantru waraledze, Badjrafili, au kadha, kadha, kadha. Oui, c'est un intellectuel qu'on respecte. Mais son silence est complice ya maupeu yadjiriwo harumwa intsi yatru. Non seulement parce que c'est un intellectuel comorien, mori namna ikao, ahimo urongoa, we urongoa nasi djifahari ma wo Mkomori. Aruwazi, kasi zidénoncer zintrongo zo. Zisirisikitisha parce que avendzu djo arisaidia, ne kasi zirongoa. Arudi remo djo aprene mba parce que ana na mdjema zahe, ikao wo mdjomba hahe, alio na dhwamana za institution, i commettre wo zi bavure, i vele wantru kiyama sans jugement, au et cetera, et cetera. Na ya si silencieux toujours, ça aggrave encore sa situation. Vavo yo nde mana rongoa wasosalia. Amba ne, loin de nous, wasuhudjambia ri, nde pvo ilio mana, ana compétence, au ana kadha, wo nde mndru ako lazimu apvelwa. Oui, certainement. Isongesa, amba leo ridjipare mba wasi wasalia. Leo i nomination ya Mkomori upvandre woho, yako lazimu idjividze wa Komori haivo ikao amba na wandru wandrisa hu mettre fin i régime ya zi succession za ma mercenaires libanais na tsi djihadhi wako kao hayi représenter. Certainement. Leo kapvatsi mndru karatso tukiwa wasuhukia pvapva régime ya kweli kweli Komori, kaisirendra o i régime démocratique, itsahu amba pvo mwana Mkomori arongolwa Bashirafili, nda lazimu anda enda représenter o, on serait tous fiers. Be leo karitsu djo raka fier na mndru ilio amba na c'est un intellectuel qui pourrait apporter par sa voix, par sa contribution intellectuelle. Harimwa i débat, a dénoncer zi régime za peu zifanyishiha woho, et cetera. Upeu urendwa Komori. Ike hari mana a nommé, hari mana waye il est compétent. Mana waye kadha, waye kadha, pvo lazimu ribihe masama, alors que riruwezi na zi crime zirendwa Komori kasi mtru ya shughuli. Non et non. Yangina hawo maliza pvapvo. Pvo swala ridjidzisa ulo. Tronge handa ntsani mwambiye amba na Makomori, zi daula za shikomori lazimu ruone haya. Au niveau ya institution ya UNESCO, woho pvanu ikao on n'a rien. Ta wasi ka rapporter ta zi contribution statutaire, budgétaire za lazimu ziporter wa woho. Wasi karidungu liva zimpesa, mkini le 5000 dollars, au tsi le combien, nda lazimu livwa par an, au tsi le 12 000 par an. On est incapable wasi huziliva. Rodjo djipara mbe lazimu rifanyilwa plan d'échelonnement ya ukamba ritsoshinda rilive siku kadha, karitsoshinda raliva, randre djipwashe umana vuriviri keneti Komori, ulaba wa usera, redjiteza sheria harumwa contribution za ndrongo. Iyo alama yisamba iyo tsi ntsimba so register. Déjà. L'institution iwono hana nyangu suku ya kubulwa na Makomorien. Yambilwa amba ne isibulwa oho, be wantru kila mndru asidjamba iyo institution ya shughuli mengu, forcément iyo misafara, forcément c'est de l'honneur, pvo kila mndru asangalia, nisi pvantru kadha, kade mabandi yakovolwa wahendra oho, wakovolwa pour se faire exonérer, wa motumpa, wakena passeport diplomatique, au kadha kadha, kakor honorer ntsi yatru. Leo, remo vele ha Makomori wangina pvo velo ha mtru oho, wakati wandru wakemba Komori kasidjwa participer harumwa zi débat sérieux, zi déterminer zi budget, na zi conférence budgétaire na kadha, mana karaliva ushuru wa lazimu rilive, rudo wanyawe, ra intini. Même la participation à la commission de l'océan Indien, à la commission africaine, ya wasi uparticiper, rike pvanu pvamoja, rike pvanu pvamoja, riparanye na nya wantru ma Afrika, ritukuze zi Union africaine. On est incapable de payer tout ça. 200 euros za contribution, 300 euros. Ujinga na malambe na ntrini. Tronge yangina tsaridise. Na rongo pvasa mba kamushinda mwailiva mana karisina mpesa. Ce qui est faux et archi faux. Parce que vous avez des salaires mirobolants, vous avez des indemnités wanyu pashia mwende msafara moja muvinga wantru, mwakoja hunu mwe sepadi. Mrenge masangari ya wanadamu tu muye pvahidja muya vingi hunu. Djeli mka mrenge zi billets zazo, muzi rembourser mlo liva zi contributions zatru za UNESCO. Tawayo ambassadeur wanyu wo andro soutenir par son silence i régime criminel yanyu yo. Ahendra oho atsoka na maswa. Mana ntronge handa atsonge oho atsambula mba est-ce que uvingi i chèque ya lazimu mdjo mu éponger zi contributions zanyu mlo nazo hunu au kama zivinga. Iyo ndrongo muhimu. Be na rongo mba leo kamsina. Au leo ndjambia mane, wanyu wantru wanayi, kamsina shughuli na huliva, kamsina kadha, kamsina kadha. Basi, pvanu ndrongo tsieni. Pourquoi ridjo kamba wasi Makomorien, wantru ntsi iliyo mbana kamna haya madhwamana ya siasa shikomori, kamna haya wanyu upvwe Komori sheo, mwendze. Rodjo ukamba ambassade yatru ya Paris, kamna téléphone kayalivwa, au tsi dji courant mna problème, au kadha. Quel est l'intérêt, s'il vous plaît, wanyu hwendra mri mwadjiri na locaux harumwa yi institution ya UNESCO, alors que rina nyumba ilo Paris, karishijua railiva déjà. Je vais vous donner un exemple. Le Canada, la représentation du Canada harumwa yi UNESCO, wao karenga nyumba ya sirikalini ya kawadjiri nyumba ho. Non, non, wo occupé de nyumba yao walo na Farantsa hunu, ambassade yao, de pvanu walio, wo ndo adjiri nyumba suku yo en cas de besoin, mana wana conférence. Wana conférence watsaha waifanye, à partir de là, warenge i conférence, warenge i conférence, wafanye conférence ya salle iyo, wamalidza, waendzao. C'est tout, parce que iyo daula, nayo, Canada wo ndo walo na msamba sondro, erso wa mia msanda. Et pourtant, pour optimiser, wofanya halo. Wasi wa Komori redjo djiri ndrao. Ritsaha radjiri nyumba woho, ritsaha rifanye na kadha, rinome na ambassadeur. Pourquoi, si on nomme pas un ambassadeur, l'ambassadeur des Comores, atso nommé à Paris, par exemple. Tsi sirongoa tsi de délinquant lini la nommé wa pvozi. Je parle d'un ambassadeur sérieux, na rongo Maore à l'époque, ou Shuma, ou Wangina, ou peu importe. Je parle pas de ce délinquant qui parle à tort et à travers harumwa zi médias. Mana ntrini, wantru mo nommé un ambassadeur. Kaisika kamtumba ambassadeur ule rimnome à Paris, waye nda tsoko de représentant watru directement au niveau de l'UNESCO. avec warumie nde nyumba imoja yoho, neri économiser sena repwarana ye buva ndro moja ule hule. Lo suala. Mana tsimwanedzeni yo pvambo pvantsi, mwono ihadisi yo na mwambe Ferdinand, oyo no makati aka nommé ambassadeur, hunu Farantsa hunu. Ako représenter ndrani za pays. Ravani Farantsa, Belgique, karina nyumba, risiliva, risivolwa nyumba ya wantru walio mbana, wantru wailiva udondro, rifanya mikarakara, wahiba ozi passeport na mawidzi, tiji Semlex, tiji kadha, trongo za uchafi za uposhe we daula. Pourquoi kapvusifanyilwa tu, amba ne ambassadeur alo Paris, nde a représenter yo Komori, na pvanu pvangina, na pvanu pvangina, na pvanu pvangina, wala kapvusirengwa loko pvanu pvangina, mana ipvo mwadjijua manyi kamshindri uliva mpesa, kamushindri mwaliva zinyumba zandru zo, au moins mwaripvungudzie za aibu za utezo ya sheri, wasi ma Comoriens, ike mambwali wa mwamelo hala mtezo zangi pvanu mbeleo, kamwashindri mwaliva, au kadha, au kadha, au kadha. Pour terminer, il serait temps que Mkomori adjidzise le suala amba wasi wantru ntrini, risa ntrini à l'UNESCO, et quelle est notre stratégie réellement en fonction ya zintrongo zikao, ndezelekeana na institution iyo. Basi, wendra oho, wandru wendre zao, ula pashia, ula fanya kadha, ula fanya kadha, ravavo karisijua, trongo ntrini na fori parao, au murifanyilio ntrini, au et cetera. Soyons sérieux wa Komori. Cette question dépasse la question ya ukamba pvale ile opposition au sirikali au kadha. L'institution, cette institution peut nous apporter des choses. Ni ya imo fanyilwa na fike stratégie ya kweli kweli ya réflexion ya ngwima hayo pia. Rijue na fori parao, rijue na valorisation, ritsonda rezunguwe, rijue na ntrongo ritsaho sur le plan stratégique, ridéfinisse politique stratégique yatru au niveau de l'UNESCO en fonction ne mihima rilo nayo harimwa intsi yatru, ralazimu rike nayo. Be zo trongo zilo mba wazo kazidia makomori ya shughuli. Dans tous les cas, pour terminer, na vavo nsizi ya vavo, li suala la hukala wantru warambia amba nasa un intellectuel Bashirafil, qui mérite parce qu'il est compétent, il est docteur, il est, oui, oui, il mérite, oui, oui, oui. Mais par contre, waye hunomewa na régime criminel ikao, aharaya kasi dénoncer. Na zi crime zirendwa Komori kasi zirongowa pvahanu. Afanya silence, tsende leo pvani itsoka umbana asijo ungwa mhono, avolwa na utukufu wangina na i régime mbovu ini, nderejo mlindra una ntrongo arifanyiliyeyo. Intellectuellement, il est ce qu'il est, il peut apporter sa contribution intellectuelle, mais ça n'enlève pas son silence et sa contribution par le silence, harumwa zi crime za peu zifanyilwa Komori, na ikao eka si dénoncer. Il fut un temps, moi, il y a un ami qui m'avait dit, amba makati Shamanga akwenda harumwa zi élections, harumwa zi réunions wakoka, aparo wambia, amba be sha Shamanga apara zi vote zo, na ikatsoka na shughuli na ntrongo za siasa, au engagement, au kadha kadha, parce que pour des raisons X ou Y. Leo, pourquoi cette éminence ajo kubali leo un régime criminel qui est aux Comores, i commettre ozi ya maupeu ya ulimengu yontsi pia rendrwao. Iuwa wantru, waye fundi. Karuwazi, kashemeledza, makati Gazon aula, na rongo mba waye kasina shughuli na roho ya basketteur. Karuwazi, aruwazi, suku ya mashia wambelwa mba ilazimu warema sanga. Kalagua encore une fois. Ba pvala dziwa na zinguo, wo fundi ajuo, ina fungu ya zi rituel zatru, na zitrongo zatru. Silence radio. Mutru Faisal wa exécuté froidement à Kandrani, silence radio. Mais, halafu vula zimvula wandru ramari, rijiviwe mana un intellectuel, il est nommé là-bas. Mais franchement, il faut arrêter à un moment donné. Bashirafil doit prendre ses responsabilités. Il a choisi son camp. C'est le camp des criminels. Il a décidé d'aller lui servir là-bas. Et que ne suku atsondra wo, kakula itso jombe lazimu ahafadhwi yezini. Au aitiye wema na hurongoa omba i culture, i politique culturelle, ina ipe ya Komori mana. Il faut pas oublier. Balele ulatini. I phrase ya handra i constitution ya oho. I constitution ya UNESCO, irongoa ntrini? Irongoa mana, les guerres prennent naissance dans l'esprit des hommes et des femmes, et c'est dans l'esprit des hommes et des femmes que doivent être élevées les défenses de la paix. Introngo muhimu yao. Introngo muhimu yao, oho, c'est contribuer à la paix à travers ya coopération de l'éducation et de la culture et de kadha et de kadha. Mais franchement, est-ce qu'il y a une seule personne aux Comores, leo wantru warenga i défense ya Bashirafil? Adja ambia mba Bashirafil ya mojo ndrao oho, atsonda rongo mana, ris contribuer harumwa ipe, harumwa ulimengu à travers nos contributions, mais par contre, ntsijo hatru oho, ajali na makafa na wantru waula wao tu, na conditions za ukamba ne, kavasi mahakama endrao, kavasi kadha mana, i régime ya nome vani, isivele wantru kia makomoro ho. Vantru wamlindra one ntrongo yandra ifanye. Non, mais il faut arrêter à un moment donné. Il faut arrêter. Wantru walio ma intellectuels, walio mba wa harumwa débat avec complaisance, mana ule de fulani, mana ule kadha. Tant, neka mrambia. Amba neka va intellectuel, lumba hemo lagua, weika na ustaarabu wa hulagua. Nsirili amba les mêmes intellectuels, watsosubutu leo vwahila wa intellectuel wangina fanya twabia mbi, zangina tsena zaidirana zo, au makafa yazidirana yo. Warongo maha nyanguwe lagua fete, nyanguwe na ustaarabu, au nyanguwe na kadha, vavo ikiri, vavo itosho, vavo taija ya, vavo. Il faut arrêter à un moment donné. Il faut arrêter. Ne nous prenez pas comme des idiots. Un intellectuel, il doit s'engager pour défendre l'intérêt général et pour défendre des valeurs nobles. À partir du moment où un intellectuel fait le serment du silence contre les injustices, contre les crimes, face aux crimes ou face aux injustices, afanye serment du silence, adjambe mba kasirongowa, parce que ana wantru waliomba wadjema zahe, walo harumwa bavu lo, iyo problème yahe. Za pvili, na ika continue, adjambe mba, encore une fois, à travers, qu'est-ce qui nous dit que c'est pas son silence qui est promu ? Wantru warambe mba parce qu'il est intellectuel. Toujours lo mtru adjo ngina afanye interprétation ngina, arongowe mba c'est plutôt son silence qui a été promu par Azali. Parce que, aruwazi, kasurongowa zitrongo zinu na wantru walo ulimwenguni Mfarantsa pia wasi dénoncer, waye aruwazi kasi dénoncer. Donc c'est la prime au silence indigne, idjo tsongese, tsi wo leo anomewa pvahanu, au et cetera. Pvapvo, iyo nde débat nakotsania porter harumwa isuala lo pvapvo, rike clair. Sila wantru waka, il y a des gens qui peuvent, warenge mrongo wasila guwa i problème ya Badjirafili. Ils peuvent parler pendant 1 heure de temps, on est incapable de comprendre quelle est leur position. Est-ce que wa d'accord, au wasi condamner, au kadha. Na iyo nde zitwabia za ma intellectuel ya shikomori. Utsopara mtru asale dza tamalize, ah oui, pvale ntrongo zo, be waye, pvale waye, be pvale, msijua mba pvale ko, pvale, tamwisono imaliza pendant 40 minutes ya déclaration. Udzize mba mtru ula korongowa ntrini pvani. Est-ce que ajivone ntrongo ile, au aslani ntrongo ile, i positionnement ya mtru ula, au et cetera. Wasi karisina shida na mtru. On condamne i prise de position au i rapprochement ya Badjirafili na yezi mbovu inu pvani, ikao ako i témoigner par le silence, et aujourd'hui il est honoré par son silence, et asidjwendra oho wala tsi nde oho tsi nda tswendra ande dénoncer. Ça c'est ma ligne, ça c'est ma position. Il est clair, wantru wajue mana karisunga mhono ntrongo morde yo halo, même si on regrette mais les compétences. Tsimwambia ne mama shindzo na usorongowa maneno lo bwa djema la meya, la ndratabulwa madzidju. C'est-à-dire, uhunu mtru ikao ana ntrongo zitsofaidisha wontsi, ana ntrongo zilo muhimu matsojwa zifanye, be fa imma pari, parce que ahivelewa oho ne yezi inu pvani, rezi illégitime, yiveleha wantru kiyama, yidhulumu, yiuwao, yidziha wantru na zinguo, yishemelezo mbana muo ya mashiya, yifanya usongo pia, tazikomo, et cetera, et cetera. Ntrongo zo tamoja kamti ya shughuli. Dans ce cas-là, waswasalia, iyo tsi nde côté rilio, ra nde côté ya hudailia, nde ulimengu, na uswafa harumwa intsi, na zihaki za wanadamu walo harumwa Komori, nde rizidailiao. Na isuku mtsokiyao, amba ne, tsi basculer harumwa ujinga, au harumwa upotevu morde wo halo, wa walo mba wo wadjema zangu, na wanireme mkatale, wanivele lopitali psychiatrique be pvao tsifusu masera, wa walio mba wo wandzani wangu, watsoshinda wadjo wanizie, wandra wanivelehe pvwandra na consultewa, be pvao tsandisa huola uongo, na mduburie mwifanye be pvapvo yo tsi uvendza ngu yo nde yankili nde yalenguha. Parce que jamais, mwanadamu avendza uhaki harumwa ulimengu, katsojua aruwazi face aux erreurs d'Azali. Iyo impossible. Watso ifanyao, pvapvo afanya shondu shongo lo bane kasi ya shifubani, adjambe mane, seuls mes intérêts président mes choix, je fais vœu de silence, il est pas raison nsahao, je m'en fous de ce qui arrivera, ou ce qui arrive au peuple ya Komori na zangina na zangina. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afu minkum wa jazakumullahu khairan.